alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq malem Selase saq julu sampun tebicara bahwa paling sempurne care pelungguh tetiang ie amalang kalimah la ilaha illallah nike leq dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo adalah melalui solat saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Nah, jari napi bile pelungguh tetiang niki tetu-tetu mele amalan kalimah la ilaha illallah niki dalem idup saq bilang jelo, niki artin pelungguh tetiang niki ndeq tekanggo tinggalan sembahyang saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Sengaq ie paling sempurne care teamalan kalimah la ilaha illallah niki. Saq kedue, saq sampun pelungguh tetiang bicara adalah care pelungguh tetiang ie amalan endah kalimah la ilaha illallah nike, selapuq saq pelungguh tetiang dengah, selapuq saq pelungguh tetiang serioqan, araq sopoq jari ciptaan, araq sopoq jari binaan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Napi saq pelungguh tetiang serioqan, saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait saq ican pelungguh tetiang tao nyerioqan pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike pun makne la ilaha illallah secare lebih luas. La ilaha illallah. Ndeq naraq jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang nike serioqan kecuali Allah. Dait ndeq naraq saq ican pelungguh tetiang tao nyerioqan kecuali Allah. Maraq nike masih napi pun saq pelungguh tetiang dengah. Ndeq naraq jari ciptaan napi pun saq pelungguh tetiang dengah nike kecuali Allah. Dait saq jari ciptaan pelungguh tetiang niki tao dedengah pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari wah taoq temangkin bahwa saq jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang serioqan adalah Allah. Saq jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang dengahan adalah Allah. Nah, kemudian care ie amalan kalimah la ilaha illallah nike sampun naq berburuk sangka atau yaq raosan lengi. Napi pun saq pelungguh tetiang serioqan, dait napi pun saq pelungguh tetiang dengah. Indeng nisi ate, sengaq saq jari ciptaan adalah Allah. Artin lamun tiaq raosan lengi, napi saq pelungguh tetiang serioqan, dait napi saq pelungguh tetiang dengahan nike, pade kene dait pelungguh tetiang raosan saq jari nyiptaan atau saq jari pinaq nike, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki care tiang amalan kalimat la ilaha illallah nike. Nah, jari napi saq pelungguh tetiang serioqan, napi saq pelungguh tetiang dengah, silaq tebait hikmah. Eleq napi saq pelungguh tetiang serioqan, dait napi saq pelungguh tetiang dengahan. Sengaq maraq nike entan temanikang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tiang serioq, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tiang dengah nike. Wa ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Ndeq naraq mun pinaq sie-sie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segale sesuatu saq ciptaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie bedoe hikmah doang. Nah, nikilah toq perlu penting pelungguh tiang yaq kuat-kuat berindang, kuat-kuat merenung terhadap Nabi saq pelungguh tiang serioqan, terhadap Nabi saq pelungguh tiang dengahan. Untuk mendekati paham, adin tejelas paham, pelungguh tiang saq bedoe sebiniqan. Misal tekelaqan tekandoq isiq senine, ya kan? Nah, buq wade tekandoq saq tekelaqan, nike. Ndeq napaq kandoq nike yaq sili, tentu saq kecewe saq sili, senine saq kelaq kandoq. Gumi langit kance selapuq isin nike ibarat periapan. Sai saq jari meriap? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabile tiaq wade ndeq napaq sili saq lalo tewade nike, laguq saq jari sili, saq jari nyeciptaan nike, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah bagian langan care pelungguh tiang yaq amalan kalimah la ilaha illallah. Sehingge teusaheang, napi pun saq pelungguh tiang serioq, napi pun saq pelungguh tiang dengah, berembe entan yaq inget ate niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tiang serioqan, saq ciptaan Nabi saq pelungguh tiang dengah nike. Nah, nikelah makne Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah, tesuruq sebut, tesuruq tebace isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Sai aran Tuhan saq jari ciptaan segale sesuatu? Saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tiang serioqan, sai saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tiang dengah? Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ielah buq naraq zikir ate, Allah, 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 eleq ate atau eleq angen niki. Ie care yaq amalan kalimah la ilaha illallah niki. Nabi saq pelungguh tiang serioqan, usaheang ate niki berzikir Allah, Allah, Allah. Sengaq ate niki ie inget ojok aran saq ciptaan Nabi saq pelungguh tiang serioqan dait Nabi saq pelungguh tiang dengah nike. Buq aran saq nyiptaan nike adalah Allah. Nah, ie pun sebut ngisi ate. Allah, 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 maraq nike. Kemudian selanjutne care pelungguh tiang yaq amalan kalimah la ilaha illallah niki, eleq dalem kehidupan pelungguh tiang saq bilang jelo, silaq teindeng neleq ate angen te masing-masing. Indeng silaq, termasuk tiang, nggih. Apakah ie araq eleq ate pelungguh tiang niki umat Islam atau sakance tepade Islam taoq ndeq demen? Nah, silaq teberindeng, apakah ie araq saq pade Islam taoq ndeq demen ate angen niki? Nah, lamun araq, berarti ndeq neman sempurne care amalan kalimah la ilaha illallah niki. Lamun araq pade Islam, taoq ndeq demen ate angen pelungguh tiang niki, niki tande, niki bukti bahwa ate pelungguh tiang niki ie sakit. Setiap ate saq sakit ndeq tao yaq atong pelungguh tiang yaq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ate saq yaq tao uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya ate saq sehat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Eleq jelo kiamat eraq, ndeq naraq manpaat nanak jari saq lueq, harte bende saq lueq. Saq bedoe manpaat adalah ate saq selamet dengan saq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala Kadu ati saq selamet. Artin ati saq selamet niki ndeq naraq sebiji pun umat Islam taoq ndeq demen, taoq ndeq seneng, taoq dendem, taoq ngeri ati niki. Nah, nikilah saq perlu penting pelungguh detiang yaq tuntasan, eleq dalem tiaq sempurnean care pelungguh detiang yaq amalan kalimat la ilaha illallah niki. Sehingge eleq dalem kalimah la ilaha illallah niki ndeq naraq huruf syafatain, ndeq teparan nggih. Artin harus niaq bedait jimir atas kance jimir bawaq entan niaq tebace. Ndeq napaq bedait mesti tao tebace. La ilaha illallah niki coba dibuktian. Bace kalimah la ilaha illallah ndeq napaq bedait jimir bawaq kance jimir atas. Niki makne kalimah la ilaha illallah niki adalah kalimah dalem. Harus jari dalem juluq pun tesebut isiq biwih. Ye kenen fa'lam annahu la ilaha illallah. Harus pelungguh detiang tao ilmu juluq. Nah, ye buat sebut kalimah la ilaha illallah. Nah, maraq nike wah ilmu saq bicara tebaruq nike. Pertame, ndaq tinggalan sembahyang saq lime waktu. Kedue, ndaq saling raosan. Ketelu, ndaq mbai araq penggedak ate niki ojok pade Islam. Ye care ndaq amalan kalimah la ilaha illallah niki. Sekedar niki muzakarah teleq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.